Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, hnub no kuv yuav los neb nam txog ntawm peb muab zaj nkauj add mus rau hauv lub program karaoke li ntawm no. Peb yuav add li cas thiaj add lawv zaj nkauj mus rau hauv peb lub program no thiaj tuaj yeem haj tau zaj nkauj ntawd thiab thiaj tuaj yeem hais tias yuav los lub xiam thiab tau lub xiam thiab los tsis tau ntawd. Ces hnub no kuv los neb nam thiaj phaj ua ntej ntawd kuv twb los neb nam tias peb yuav kho zaj nkauj li cas thiaj kho tau zaj nkauj uas muab tau peb muab rub rau lawm nws ho xam maj tau los tau lub xiam thiab tsis tau ntawd. Phaj ua ntej ntawd kuv twb los qhia peb ua zaj nkauj ntawd lawm. Phaj no kuv los qhia txog peb muab zaj nkauj rub rau hauv. Ua ntej peb rub zaj nkauj rau hauv peb tsum mus kuaj peb zaj nkauj hais tias zaj nkauj uas peb kho los ntawd ne qhab naj ntau los tsawg, yog tias qhab naj ntau ces koj tau muab nyob qhab naj kom tsawg los mus thiab. Yog tias nws tsis thwj nyob rau hum hab no ces yog nws tsis thwj nyob rau hum hab ntawm lub program ntawm ab no ces yuav tau muab kho rau. Piv txwv tias tam sim no kuv coj peb mus saib hais tias lub program no nws ab cov file uas, cov file li cas xwb. Raws li lawv hais ces lawv tias cov file uas muaj nam xub kuv li cas yom. Ces tam sim no peb mus saib seb nws ab cov li cas, peb thiaj paub los kho zaj nkauj ntawm no. Xws li zaj nkauj kuv los neb nam txog peb muab rub rau hauv, ces peb mus saib tias lub program no ab cov nam xub kuv li cas. Nkag mus rau lub program lub ntawm no yom. Nkag mus rau peb xoob li ntawm no mas tsuas yog lub program peb pwj los mus, peb pwj los mus xab dees nab pas qub ham cov pheej los mus xwb, tab sis yog lub file tiag tiag ces nyob tom xoob li. Ces peb nkag rau peb xoob li ces peb los saib ntawm no, lub program kuv twb sau ntawm no, program karaoke, karaoke 2014. Ces kuv siv lub no ces peb nkag mus lub no. Tab sis mas muaj ntau percent kuv siv lub 2014 xwb, nej cov leej twg siv lub twg los tau ib yam nkaus, txoj hau kev mus ib yam nkaus li. Ces peb mus rau ntawm qhov songs ntawm no ces peb mus hum hab ntawm lub program no nws muaj ntau ntau hum hab, nws mloog nkauj tias audio no yog tias pes MP3, MIDI no lawv xab MP3, tab sis MIDI no yog suab, cov suab lawv xab khwb los mus xwb. Ces mus qhov video, video ntawm no nws cov hub phaj video nws xam maj support li nws xam maj, nws tuaj yeem ab tau ces yog cov nam xub kuv li no xws li tias AVI, MPG, los yog VCD, WMV. Nws muaj cov no xwb, xws li cov no xwb, yog leej twg ua tshaj no mus lawm ces leej twg ua txawv cov nam xub kuv txawv cov no lawm ces lub program tsis xam maj ab tau. Vim hais tias lub program no lawv kam nov thaum lawv sau lub program no lawv yeej kam nov tias nws ab cov file nam xub kuv li no xwb no ces yuav tsum tau muab zaj nkauj ntawm kho kom nws nyob rau hub hab li no. Tab sis raws li cov lawv rau tom hab los ces xuam ntau yog VCD thiab MPG, tab sis qhov no nyob ntawm leej twg nyiam leej twg kho li cas los kuj tau. Tab sis kuv ces kuv yeej siv siv ces kuv siv kuv rub kuv rau hauv raws li zaj pheej kuv nyiam thiab ces kuv yeej tso AVI thiab WMV ntau xwb. Ces tam sim no peb los mus saib peb zaj pheej tias nws nyob rau hub hab twg lawm, peb xav paub tias nws nyob rau hub hab twg peb kuj los mus kuaj xoj tau, kuaj xoj tau, kuaj xoj tias peb nkag qhov no, los click, click khuam qhov no, mus rau property, los yog tias lais lab yias, peb mus rau qhov lais lab yias ntawm no. Qhov tom no los laib, qhov pab vas ntawm no los laib. Qhov ntawm no ces peb mus xaj kej qhov no lawm thiab sau ntawm no nam xub kuv yog WMV, nam xub kuv WMV. Qhab naj ntawm zaj pheej ces yog khuam cas, yog khuam cub li lawv hais ces yog 128 meg. Ces tam sim no peb xaj kej tias qhov no los 128 meg kuv txaus siv laib lawm. Qhov WMV no yog nyob rau hub hab uas lub program ntawd tuaj yeem ab tau lawm ces peb cia siv li no mus xwb los kuj laib. Yog tias leej twg tias qhov qhab naj no tseem loj heev, kuv muab nyob kom me no los kuj, nej nam tias yog nej nyob zaj nkauj no nej muab coj mus kho kom qhab naj me dua no lawm no ces tej zaum nws kuj pom tseeb los kuj muaj, tej zaum nws kuj pom tseeb tseeb kuv nab phaj, kuv nab phaj ntawd phaj xab dees ntawd lub loo kuj muaj no yom. Ces kuv kuj lam yuav li no xwb, kuv kuj tsis tias yuav txawj txawj thiab. Kuv paub li cas ces qhia li ntawd rau peb xwb, cov uas paub lawm los thov txim ntau tsis txhob thuam thiab yom. Cov tsis tau paub no los kuj khaws coj mus siv rau qhov tias qhov no kuv yeej kheev ua lawm li no lawm ces kuv qhia li no rau peb cov kwv tij Hmoob sawv daws tau siv raws li txoj kev nyiam txoj kev ntshaw xwb yom. Ces qhov no ces kuv siv li no xwb. Ces zaj nkauj lub hum hab kho tag lawm. Yog tias leej twg tsis tau kho nyob rau hum hab ntawm MV los yog AVI los yog MPG los yog VCD los ces mam li mus kho. Yog tias yus yuav kho no ces yus siv lub program twg los tau, tab sis mas xws li nej piv txwv tias nej cov qhov nej mus loos tom hab ntau xwb ces lawv yeej loos lub program no rau nej xwb yom, loos lub no xwb. Ces tab sis kuv siv muaj ob peb lub thiab, kuv siv lub no thiab, lub no thiab, lub no thiab. Ces nyob ntawm nej cia siv. Piv txwv tias kuv mus kho na yom, kuv tsis pwj lub program los tau, pwj los tau, yog tias kuv tsis pwj kuv rub zaj nkauj no rau hauv ces yuav laj lub program tuaj mus na. Ces thaum kuv tawm mus li no lawm ces yog tias nej siv lub program no yom, rau qhov xuam ntau ces nej siv lub no ntau ces kuv los nej mam lub no los kuv laib. Ces leej twg nyiam nab xwb kuv AVI no ces tso kom no. Ces leej twg nyiam WMV no los kuv los tso kom no. Piv txwv tias kuv nyiam qhov no kuv tso kom no, ok. Ok, ces tham kas format mus li os, tham kas format mus kom leb nam xku ntawd os, tab sis mas kuv twb kho laib ces kuv tsis yuav, kuv muab rau tas. Ces kuv siv lub file kuv tag kuv hais tau lawm xwb. Qab rau qhov tias lub tsis tas nyob li no. Ces tam sim no lub file no kuv kho tau lawm ces neb nam rau nej li ntawd xwb ces thaum uas yus kho tau lub file lawm li no, lub npe no yus tau kho lub npe thiab yom. Ces los kho lub npe raws li lub npe nkauj thiab tus lub npe no os. Ces peb los kho tias lub npe nkauj li cas, zaj nkauj kuv muab los ntawm no ces tias lub npe nkauj yom, yog tau kiag koj ho zoo npaum cas. Yog tau kiag koj ho zoo npaum cas no yog lub npe nkauj, lub npe tus no hoob ces tuaj mus li sau lub npe no hoob. Qab lawm zoo li yog Paj Nyiag, Paj Nyiag. Xws li kuv lub npe hoob yog Paj Nyiag, tau mus li tus npab lawm. Ntawm no nws tseem qhab qhov twg. Nws tseem qhab rau qhov twg, kho tseem tsis tau. Kuj xauj qhov tseem qhab no qhov twg tseem. Ces ua tau ces qhab xwb, tau qhab xwb ces peb pom lub npe nkauj ntawm no, lub npe nkauj yog tau. Lub npe nkauj ntawd lub npe nws hoob thiab no, tsum tau rau lub npe nws hoob thiab, rau phwj rau qhov tias thaum peb muab nkag rau program karaoke no nws yeej muaj qhov qhov yeej muaj lawv yeej kam muab los, thaum lawv sau program yeej kam muab los kom muaj lub npe nkauj lub npe nws hoob rau tuaj, thaum yus khoob has nyob rau hauv ces pom tias Zaj nkauj no yog tus hmoob, tus hmoob, zaj nkauj no yog tus hmoob, tus hmoob thiab. Zaj nkauj lub npe hu li no, lub npe hu li no, thiaj paub na. Tso nkauj, nkauj yog Paj Nyiag. Kuv tsis nco qab lawm, xyov Paj Nyiag xeem dab tsi ne. Tsis nco qab lawm, kuv tso Paj Nyiag xwb. Ces thaum koj tso lawm li no ces tes koj kho lawm lub npe li no, kho lawm lub npe li no. Ces tam sim no txog qhab tos no yuav muab rub rau hauv lub program lawm. Cov no mas cov koj kiag ua ntej koj yuav muab rub rau hauv lub program. Ces tam sim no txog qhab tos no muab rub rau hauv, koj tau kiag, koj tau kiag ntxiv thiab kuj tsis tau txog qhab tos no kiag ntxiv tias koj muab kho tau zaj nkauj li no lawm no ces koj tau los xaab lub folder tso tseg, muab zaj nkauj no rub nkag rau lub folder ib pliag rau qhov koj siv lwaj folder los mus siv xwb. Ces xaab folder mus rau qhov no, xaab lub folder tso tseg, muab rub zaj nkauj nkag rau lub folder hauv no. Ces zaj nkauj nyob no. Ces tam sim no txog qhab tos no koj muab rub nkag rau lub program lawm. Txoj hauv kev yuav rub nkag rau lub program no nws muaj ob txoj hauv kev. Txoj thib ib nws siv program rub nkag, ho txoj hauv kev thib ob, txoj hauv kev thib ob yog tias koj lub program ntawd koj mus loos, piv txwv tias koj mus loos tom hab los yom, koj mus loos tom hab los twb muaj cov pheem nyob rau hauv lawm ces koj coj los mus kho raws li zaj nkauj no los kuj laib. Yog ib txoj hauv kev. Txoj hauv kev thib ob, txoj hauv kev thib ob tias li ntawd yom, txoj hauv kev thib ib tias siv program. Ces tam sim no kuv qhia txog peb siv program ua ntej tso, ib pliag los yog, yog tias ib pliag yog muaj sij hawm ces mam li mus toj rau txoj hauv kev thib ob, yog tias tsis muaj sij hawm, yog tsis muaj sij hawm, kuv tsis muaj sij hawm lawm no mam li saib txuas ntxiv mus rau phaj tom ntej. Ces tam sim no peb siv program, peb siv program ces yooj yooj yim xwb. Yog tias siv program ces kuj yooj yim xwb, yog tias siv cov, lawv cov file lawv twb xaab tau lawm, yus muab rub lub file, copy lub file los mus sib kho kom raws li nkauj no xwb los kuj yooj yim thiab. Ces yog tias peb siv program los sis lub no, lub no kuv load los xwb tab sis xuam ntau ib co program ploj kiag, nej pawj lub no mus na yom, xws li lub no lub nej mus los tom hab, pawj lub no mus ces lawv yeej muaj lub file program no nyob rau hauv lawm. Tab sis yog nej mus loos los na tsis muaj lub program no ces lub program no nws xam maj, nws tuaj yeem mus nrhiav load hauv internet tau thiab. Lub program no lawv sau tias, ntawm no qhov no phas xas Askiv yom. Lawv sau qhov phas xas Askiv no, kuv ab los kuj tsis laj iaj thiab, qhov xam khas ces nej saib raws li lub no mus download hauv internet, yog tias tsis muaj, yog tias nej kuj xauj hauv nej lub program, program no twb muaj lawm ces nej siv nws li xwb. Tiam sis lub program no ces peb tau pawj lub program no los mus. Pawj lub program no los mus, koj pawj qhov no. Pawj no ces ntawm no kuv tus empty xwb, kuv tus empty nws scan los, tias kom npau nws scan laj no tias kom khab pais, khab pais, khab pais. Ces thaum no laib lub program no los mus, ces tej no koj tuaj tawm. Laib program no los mus ces ntawm no lawv tias folder, folder xwb qhov MV, qhov video los qhov movie no, qhov video los qhov movie ntawm no yom, ces tej no tias folder toob thas, nkag qhov no, ces lwaj los mus rau lub folder uas tab xaab tso tseg, tab kuv xaab tso tseg ntawm lub desktop no, ntawm nej xaab tso tseg qhov twg mus nrhiav qhov ntawd. Kuv xaab rau desktop, desktop, new folder, muab rau mab tas desktop new folder. Ok, ntawm no lawv tias folder xwb pais thas, folder xwb pais thas, kuv lwaj mus rau hauv lub program karaoke kuv tab kuv hais ntawd. Ces lwaj mus rau hauv no, xos mus rau qhov video. Txhob mus lwaj pem qhov no yom, yog tias koj twb paub hais tias koj twb, neb caw tias koj kho ntawd yog WMV lawm ces nej mus lwaj tau WMV los tau. Yog tias nej tsis neb caw, nej tsis tau ntseeg siab tias yog WMV los yog VCD, CD tias zaj nkauj ntawd nej rub ntawm lawv cov program karaoke los mus thiab xwb no ces nej mus lwaj rau qhov, neb nam rau nej tias kom mus lwaj rau qhov video xwb, rau qhov tias cov nam xub kus no nws mus li cas los chawj ib pliag nws lub program ntawd no nws yeej paub lwaj mus raws li cov nam xub kus no mus nyob rau hauv chaw no lawm. Ces click los, ok. Ces laib lawm tam sim no. Ces qhov no ces yog qhov uas saib nej, rov qab nej mam coj nej mus saib rau hauv Google Cam ntawd saib nws muaj cov xi nyas li cas ntawm no tias tua ak xom nam laj has, tua ak xom nam laj has ces peb nkag mus saib rau hauv peb xob nris Google Cam ua ke ib zaug ntxiv. Nkag mus rau hauv no, nkag mus rau hauv cov lais kas phes mus video. Ces tam sim no lub file uas peb puas tag kuv kho los ntawd mas yog WMV, ces peb nkag mus saib hauv WMV. Tab sis nyob ntawm nej tus kho saib tus nam xwb kuv nyob tsis los kuv nkag mus saib ces raws li cov ntawd. Tab sis kuv kho yog WMV ces nkag mus saib hauv no. Ntawm no yog laj has, yog tua ak xom nam laj has ces cov no, tua ak xom nam laj has ces cov no ntag. Tua lej thib ib yog lub xum, tua lej thib ob yog lej ib, tua lej thib peb yog es. Qhov no nyob ntawm koj kam mus xwb, koj kam mus li cas los tau. Xws li tias lub program ntawm no kuv pawj los mus kuv kam mus tus npi, tab ntawm no tsis tau muaj npi ib pliag nws xab lub hauv lej npi rau hauv no. Yog koj xav tias zaj nkauj no nws npas cub nyob rau hauv, npas cub nyob rau hauv lub hauv dej es xwb no ces koj kuj pauv qhov no tus es. Tus txwv tias kuv pauv tus es no, xav kom nkag nyob hauv xwb yom. Yog tias yus xav kom xab dua ib lub ces koj kuj tua tus es no tawm xwb, ces koj xav kom xab dua lub folder npi, koj kuj npi pais. Xav kom es, koj xav kom nkag tus es los koj kuj rau es rau. Raws li cov nej mus loos tom hab los mus, ib co mus loos tom hab los mus lawv yeej ua cov folder xum ib ob peb mus yom, nyob ntawm leej ntawd ib tug rau li cas los muaj nyob tom hab. Tab sis ntawm no kuv hais txog lub es no xwb, yog tias leej twg xav ua tias ub rau, xav muab zaj nkauj nkag rau lub folder xum, folder ib koj kuj rau tus yaj xum, koj kuj rau xum pais. Tus txwv tias ib koj kuj rau ib pais, nyob ntawm koj xav rau qhov twg, tab kuv kuj rau lub es. Ces no los nws kuj muaj ib co lais kas kheev ntau, ntawm no los nws kuj muaj, ntawm no los kuj muaj. Ces kuv xav rau rau qhov no. Ces tab sis ua ntej thaum peb rau rau qhov no, ces qhov no ces cov máy tính no tsum tau tig raws li kuv tig no mus na, lawv tias hiện thập file đơm, hiện thập file đơm ces yog sau rau hauv lub faib qub no xwb na yom, sau rau hauv lub faib qub no xwb. Ces cov no qhov log video pais nyas nrog thib pais thas, qhov no tias copy video mus rau tom lub folder pais thas ntawm puas tau koj lwaj ntawm xab file, xab folder nyob xam lab no los kuv tig rau thiab, xab folder nyob xam lab, yog tias koj pauv tus npi no yom, ces lawv yog tias xab folder nyob os yom, ces xab lub folder nyob rau qab no. Qhov no yog tias koj rau tus es lawm ces nws xab rau lub ntawd lawm ces nws tsis xab rau lub tshiab lawm no yom. Ces ntawd rau li ntawd tag ces los mus saib rau qhov no, xav rau nkag rau hauv lub no ces ntawm no koj rau es, ces koj los saib tias lab hav cov lais kas phes no ne nws txog li cas lawm koj kuj nkag mus saib tau. Xws li ntawm no, E0001, E0003, tam sim no khab lawm tsis muaj 0002. Kuv xav rau 002 los laib, no yog kuv xav rau tias 0003 los kuv laib. Tus es no tsuas yog lab hav nam folder xwb yom. Ces tsis kiag tus es ntawd na, suav cov xum no xwb, ib ob peb plaub, plaub xum ntawm no koj kuj ua plaub lub. Ua plaub lub tag lawm ntawd muaj ib muaj peb tshuav ob, koj kuj ua lub ob rau, ua lub ob tag, koj ua tag li no ces koj mus xab lawm xwb. Ces lawv nug tias koj puas ntseeg siab tias koj yuav xab los mus yom. Yus xuab yom ces koj kuj tias ntseeg siab. Thaum li no lawv thiaj tias finish, finish ces koj tias tag lawm yom. Txhais tau tias yog pab lawm, nkag rau lub program no lawm. Ces ok, ok tag koj kuj tua tawm tas xwb. Ces tam sim no nws mus nyob rau hauv los, yus xav paub tias peb xav paub tias nyob hab yeej tsis nyob rau hauv, peb rov qab mus kuaj khwv dua tom cov lais kas phes puas tas qhia nej saib no. Xws li tias ntawm cov lais kas phes, peb kuj nkag mus nyob qub thiab, nkag mus ntawm lub program koj tus ntawm no, mus rau xos, mus rau video, mus rau lub faib puas tas yog WMV, nkag WMV. Ces nkag rau tus es puas tas peb ua kom nkag rau lub folder es mus rau tus es. Zaj nkauj twb los nyob no lawm. Ces tam sim no zaj nkauj twb los nyob no lawm. Ces Ces peb ho pawj rau ntawm lub program no mus saib saib li cas. Pawj li no. Peb pawj tau nab taas li no lawm tab sis kuv lub program no zoo li kuv load dua yim no nws tsis tshua support los yog cas. Yog tias koj cia tso zaj pheem no ces tso zaj nkauj ces nws cia qhab lawm ces tau muab pawj lub nab taas me me los tso mam li tuaj thiab. Tam sim no mus nrhiav zaj nkauj, txwv tias peb mus nrhiav zaj nkauj, zaj nkauj peb twb rub lawm tom cov faib pheem lawm, peb mus nrhiav seb puas pom. Xws li puas tas kuv sau lub npe hais tias yog tau kiag koj no zoo npaum cas. Ntawm no kuv tsis tau qhuab ham, puas tas kuv tsis tau qhuab ham. Ntawm no mas yog kuv twb rub tau rau hauv lawm, kuv muab rho rov qab tawm los mus ces zaj nkauj nws tseem xuas tab sis mas kuv txwv tias nws tsis muaj na, nws yeej tsis muaj na, nws yeej tsis muaj, nws lam muaj li ntawd xwb. Pawj nws yeej tsis laib os. Ntawm no kuv zaj nkauj kuv twb muab rub laib rau hauv lawm ces nws kuj pawj laib yam pawj laib tab sis mas qab tos yog tias koj rub laib cov nkauj tshiab tshiab rau hauv ces nws tsis pawj, pawj tsis laib os, pawj tsis laib rau qhov tias tsis muaj zaj nkauj, nws tsis tau qhuab ham zaj nkauj rau mus. Koj rub tag kom koj tsum tau los mus qhov no, Song Data Manager, ces koj los mus rau qhov Lister no, Lister Song Data Now, yes, ces nws qhuab ham kawg kom tag. Qhov no khwb kav pawj cov nws pheej ntau thiab tsawg, yog tias ntau ces nws qhuab ham tag qeeb, nws tsawg ces nws qhuab ham tag sai xwb. Xws li ntawm no kuv add duab tus ees xwb yog tag nrho Lister OK, Song Register Songs, tag nrho yog 248 zaj, 248 zaj nkauj xwb. Rau qhov tias kuv add kuv rau hauv raws li cov nkauj uas yus nyiam mloog thiab nyiam siv xwb ces nws muaj tsawg tsawg xwb. Yog tias nej mus loos tom hab nws muaj ntau txog phav phav kaum peb phav nees nkaum phav zaj xwb. Tab sis ntawm no ces kuv rub kuv txawm raws li kuv nyiam ces kuv rub tsawg tsawg xwb, rau qhov tias ntau los kuam cam ces kuv tsis rub ntau. Ces tag nrho tom ua no tag nrho koj ua OK rau koj close ces koj mam li los mus qhuab ham. Qhuab ham thiaj tawm li no. Tawm los li no ces koj ua ib ces nws thiaj mam ab tau. Ces tam sim no peb mus log lub xiam ntiag saib log puas laib raws li kuv neb no mus ntej ntawd seb log puas laib. Ces peb mloog mas log puas laib na. Laib lub xiam karaoke xwb, yog tias xav mloog lub xiam no qoob los peb los. Ces li no xwb, rub nkag rau lub program tsuas muaj li no xwb. Txoj hau kev peb yuav rub nkauj nkag rau lub program no ces nws tsuas muaj li no xwb. Yog tias leej twg ho nyiam raug, leej twg ho tias xav mus rub nkauj raws li siab nyiam thiab no los kuj ua raws li no. Yog tias leej twg ua ho muaj npa ham no los mam li ho sau ntawv tuaj nug kuv hauv YouTube no kuj tau, yog hauv email kuj tau ib yam nkaus, email Facebook los kuv yeej muaj ib yam, yeej tau ib yam nkaus, mam li sau ntawv tuaj nug kuv hauv xwb mas yeej tau thiab. Yog tias tus ho txawj lawm es kuv ua qhov twg tsis yog no los pab qhia kuv kom pab thab nas li luag hais na, ho xim nus ho pab thab nas nce zuj zus, ib qaib zuj zus lawm thiab. Yog tias leej twg ho paub los pab qhia, tias tsis paub los ho coj mus siv raws li kuv qhia ntawd. Ces yog tias leej twg ho nyiam raug, leej twg pom kuv zaj clip no los kom pab kuv tiv tam thiab. los qhia los neb mlas tsuas muaj li no xwb, sawv daws nyob zoo.